Ecce advenit dominat Rominus et regnum in manu. Et potestas et imperium Deus iuritium tuum regida et justitiam tuam filio regi. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ecce advenit Dominator Dominus et regnum in manu eius et potestas et